¿Qué está pasando aquí? Yo solo quería lavar mis juguetes. No se permite a los niños encender la lavadora. Esto es peligroso porque puede filtrarse, hacer demasiada espuma y colapsar. Pero los niños pueden clasificar la ropa sucia. Debemos clasificar la ropa en negra, blanca y de color. Toca esta camiseta, pantalones cortos y gorra. Estas son ropas de color. Así es, tú también eres de color. Toca estos jeans, calcetines y la falda. Estas son ropas negras. Lleva esta blusa, medias y camiseta sin mangas. Estas ropas son blancas. ¡Ups! Nos olvidamos de quitar este moño de color. Lavemos tus juguetes con la ropa de colores. ¡Me encanta lavar! ¡Hagamos una fiesta de espuma! ¡Oh, no! ¡Mi gatito se metió en la lavadora! ¡No tengas miedo! Debemos llamar a mamá y pedirle que abra la lavadora. ¡El gatito no puede respirar bajo el agua! ¡Tenemos que hacer algo! ¡El gatito está desaparecido! ¡Debemos encontrarlo más rápido que el tiburón! ¿Estará dentro de la falda roja? ¿Estará detrás de los pantalones cortos amarillos? ¡Oh! ¡Debajo de la gorra azul! ¡Tenemos que enfrentarnos al tiburón! ¡Socorro! ¡Oye! ¡Mi gatito está dentro de la lavadora! Siempre revisa los bolsillos de tu ropa y el tambor de la lavadora. Espero que no le haya pasado nada a mi teléfono dentro de la lavadora. Siempre abróchense los cinturones de seguridad en el coche. ¡Qué asco!
¡Vaya camino accidentado! Nunca desabrochen su cinturón de seguridad cuando el coche esté en movimiento. De lo contrario, podrían salir lastimados. De todos modos, ya nos hemos detenido. Hagamos un picnic aquí. Demasiado aburrido. Demasiado rápido. Estoy demasiado hambrienta. ¡Perfecto! ¡Oh, no! ¡Nuestro picnic está arruinado! Sé cómo arreglar esto. Encontremos las diferencias para volver las cosas como estaban antes. Papá está cortando sándwiches y mamá está cortando leña. ¡Incorrecto! Mamá está cortando sándwiches y papá está cortando leña. El bebé está comiendo un gusano y el pollito está jugando con un juguete. ¡Incorrecto! El bebé está jugando con el juguete y el pollito está comiendo el gusano. ¡Hurra! Encontramos todas las diferencias. ¡Oye! ¡Mi teléfono! No deben abrir las puertas cuando el coche esté en movimiento. ¿Pero cómo se supone que nos divertiremos? Cuenta todos los coches rojos y azules afuera. Encuentra 3 coches de tu color y gana. Un coche rojo y un coche azul. 2 coches rojos y 2 coches azules. 3 coches azules. ¡Ganaste! El bebé necesita un cambio de pañal. Pronto oscurecerá. Necesitamos encontrar un lugar donde quedarnos. Traje la foto de nuestro hotel para que no lo pasemos por alto. ¡Ah! ¡Oh, no! Ahora no sabremos dónde quedarnos. ¡Sé qué hacer! Necesitamos completar la imagen para ver cómo luce el hotel. ¿Podría ser un autobús? ¿Podría ser un tren? ¿Eso es un cohete? ¡No! ¡Lo tengo! ¡Es una casa! ¡Hurra! ¡Encontramos
Oye, ¿qué pasa? No se permite estacionar aquí. Bueno, creo que ahora vamos a acampar. Por favor, queremos ir a jugar afuera. ¿Están seguros? ¡Mi barquito! No es seguro afuera. Jueguen en casa, por favor. El nivel del agua ha alcanzado un punto crítico. ¡Ahí está! ¡Lo atraparé! ¡Denny, ayuda! Vaya, hay un laberinto. ¡Atrápame! A la derecha. ¡Denny, más rápido! Estoy aquí. ¡Ay! Agarrarse de algo ayuda. Además de poder atrapar algo. ¡Mi Salvador! Papá ha descubierto que no estamos en casa. Estoy en la bañera. La. Ya sé que has huido. Por favor, no entres en pánico. Debes encontrar el lugar más alto y esperar allí hasta que llegue ayuda. ¡Entendido! Debemos subir más alto. Pues lo ha encontrado. Pero hazlo con cuidado. ¡Vamos! El techo de un coche no es estable. Es mejor saltar a un árbol. Necesitamos llegar aún más alto. ¡No! Un poste de luz puede darte una descarga eléctrica. Elige el techo. ¡Mira! ¡La ayuda está en camino! Necesitamos atraer su atención. ¡Ayuda! ¡Estamos salvados! Durante una tormenta, debes quedarte en casa con adultos. Pero si ya estás en el agua, entonces agárrate a algo. Intenta llegar lo más alto posible. Y envía señales a los rescatistas. Tal vez te gustaría venir a bucear conmigo.